Salom, mejuah-juah man banta kerina. Minggu tanggal 19 April tahun 2020. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kata penaruh, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal anak-anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. Kegeluhenta enda me bagi anak si mbaru tubuh. I bas kekotenta, arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu ngejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Rende kita Kidung Jemaat 387 ayat 1 ras 2. Tuhan Allah mau memberi rahmat-Nya padaku, dan Kristus sudi menebus yang hina bagaiku. Namun ku tahu yang ku percaya, dan aku yakin kan kuasa-Nya. Ia menjaga yang kutaruhkan hingga hari-Nya kelak. Ku heran oleh rahmat-Nya, hatiku beriman, dan oleh kuasa sabda-Nya, jiwaku pun tentram. Namun ku tahu yang ku percaya, dan aku yakin kan kuasa-Nya. Ia menjaga yang kutaruhkan hingga hari-Nya kelak. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras pemulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas Masmur 143 ayat 6. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Erpalasken kata Dibata enda, Sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 374, sirendeken kari ayat 1 ras 2, Yesus Ulu Kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesanku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, penahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeluh pedeh ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, perdahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeluh pedeh ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Alu mehamat ipersilahken kami perpulungen kundul. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me nande si pebelin-belin dingen jagai anak-anakNa gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangi Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku nirangi Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalar i bas kinilangasupen ras kekoten kami. I bas kinilangasupenta makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man baNa arah ende-endenta Kidung Jemaat 235 ayat 2 ras ayat 5, Kudengar Berkat-Mu Turun. Aku. Alu mehamat kami undang perpulungen tedis. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbelas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta, nari nina, "Ola mbiar, anakku, aminna pe kam kitik dingen la ergegeh bagi gaya, sabap Aku kap si nampati kam. Aku Dibatandu Israel, Aku si ngkelini kam." Jesaya 41 ayat 14. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 75, ayat 1 ras 3, "Tetapkenlah ukurta." Alu mehamat ipersilahken kami perpulungen kundul. Masuk kita ku ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si buat i bas Perjanjian Baru, 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. I jenda ibacaken kami secara tunggal, kam kari kerina mbacakenca i bas ukurndu sekalak-sekalak. 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5 nina bagenda katana, Batu si nggeluh ras Bangsa si Badia. Erkite-kiteken si e, tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual, ntah perkulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe cikurak. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin si la lit campurna, gelah alu nginum susu e reh belinna kam dingen selamat. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo inanamindu kap uga ulina Tuhan e." Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iargaken manusia, tapi ipilih dingen iargaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia guna mempersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata erkelang-kelangken Jesus Kristus. Si barem Kata Dibata bagian si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipesikap ukur ras pusuhta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, sisembah kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Bujur ikataken kami man bandu Bapa, sebab i bas minggu enda banci tetap kami pulung i tengah-tengah jabu kami, i rumah kami guna ersikap erlajar kerna kataNdu, erlajar guna dalani kegeluhen kami arah gegeh si berekenNdu. E maka ngeranalah Kam Bapa i tengah-tengah pusuh ras perukuren kami, erkiteken kami enggo sikap guna dalani perintahNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan perenungenta i bas minggu enda terambil dari Mazmur 42 ayat 1 seh 6. Iogeken kita alu responsoria, ibenaken kami jenda nari ayat ganjil. Pertoton i taneh pembuangen, enden-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, digan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Terjeng jenda ayat perenungenta, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen GBKP Depok Lenteng Agung, di mana pun kam kerina orang tua kami, kerina jemaat Tuhan berada. Selamat Paskah. Minggu ini menjadi minggu yang menarik, karena minggu ini diingat dengan Minggu Quasimodogeniti. Adalah sebuah ajakan kepada kita jemaat Tuhan untuk mengingat bahwa marilah kita belajar seperti anak yang baru lahir, penuh dengan kebaharuan, bersih dan tidak bercela. Imajinasi ini menjadi gambaran penebusan Allah melalui Kristus yang telah bangkit dari kematian. Penebusan-Nya membersihkan kita dari segala belenggu dosa. Pembebasan yang Kristus lakukan membangkitkan kehidupan kita dari maut yang selama ini memisahkan kita dari Allah. Pembaharuan yang Kristus berikan kepada kita membuat kita sadar bahwa kehidupan kita sejatinya hanyalah melalui dan di dalam Kristus. Jadi Minggu Quasimodogeniti ini adalah sebuah minggu yang mau mengajak kita mengimajinasikan diri untuk menjadi anak yang baru lahir. Anak baru lahir itu selalu diidentikan dengan kerapuhan, keterbatasan, kelemahan. Bahkan anak yang baru lahir itu sangat rentan akan sekitarnya. Nah, keyakinan ini juga, kerapuhan, keterbatasan, keterpurukan, dialami, dihidupi, bahkan diratapi oleh pemazmur. Dalam perenungan kita di minggu ini, Mazmur 42 ayat 1 sampai 6 adalah sebuah ratapan yang diperdengarkan oleh pemazmur di masa pembuangan. Masa pembuangan menjadi masa yang penuh dengan tekanan dan penderitaan secara mental, secara fisik, dan secara politis. Mereka tidak lagi bisa mengakseskan diri atau tidak lagi bisa berkunjung beribadah bersekutu di rumah Tuhan. Karena status ataupun identitas mereka yang adalah bangsa buangan. Pas pemazmur semakin terpisah, semakin, apa ya, terlepas dari kebiasaannya yang beribadah bersama di gereja. Semakin ia menyadari keterbatasan itu, semakin ia menyadari kelemahan dia itu, keterpurukan yang ia rasakan, ia semakin sadar kerinduannya, kehampaannya hidup tanpa Allah, tanpa berjumpa, tanpa bersekutu dengan Allah. E maka tema yang menarik yang diberikan GBKP kepada kita menjadi momentum pengakuan dan pernyataan tedeh aku man Tuhan. Ketedehen ate man Dibata e membuat kita semakin sadar dengan masa-masa yang krisis ini, kita semakin menganggap penting perjumpaan sakral di dalam gereja. Ya, semakin pemazmur merasakan kerinduan yang menggebu-gebu itu, ia justru menggambarkan Allah yang adalah air kehidupan itu seperti seekor rusa yang haus. Bagi belkih nina. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, teks enda menjadi sangat menarik man banta. Dia sangat relevan di kondisi sekarang ini. COVID-19 mengajak, memaksa, menindas pola pikir, pola kebiasaan kita beribadah untuk tidak lagi berjumpa di gereja. Tapi apakah kerinduan itu hilang? Tanyakan diri kita, tanyakan keluarga kita. Kerinduan menjadi senjata, menjadi energi yang didasarkan oleh pemazmur sehingga akhirnya dia meratap. Ia meratap, "Tuhan, aku haus. Tuhan, Engkau adalah air yang hidup itu." Oleh sebab itu, semakin dalam pemazmur meratap, semakin ia mengingat. Banyak orang di sekitar, banyak pertanyaan-pertanyaan yang menggelisahkan baginya. Dan paling puncaknya, ketika imbang-imbangku nungkun, i ja kin Dibatandu. Wah, ini menarik perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja kin Dibatandu. Adi penungkunen enda seh man banta, kai jabapta? Ya. Apa jawab kita ketika orang bertanya, "Mana orang Kristen? Katanya Allahnya berkuasa. Masa COVID-19 saja tidak bisa dihalau?" Kan itu yang menjadi pergumulan. Tapi jangan terburu-buru pada jawaban. Karena pemazmur pun tidak langsung menjawab apa yang ditanyakan para musuhnya. Tapi apa yang dilakukan pemazmur? Semakin ia mengingat pertanyaan itu sungguh merobek-robek jiwa, meremukkan hatinya. Di situlah ia semakin mengingat Allah yang selalu menolong kehidupannya. Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap. Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Putaran pemikiran ini menjadi menarik, perpulungen si nikelengi Tuhan. Di saat bersamaan, ayat-ayat awal, dia meragukan, ia menunjukkan ratapan itu. Tapi kemudian dalam ratapan yang begitu dalam, dalam kesesakan yang membuat tidak lagi bisa bernafas dengan tenang, ia justru meyakini satu hal, buat apa aku tenggelam pada rasa kegelisahan ini? Pemazmur tidak mau tenggelam, tergerus pada keraguan akan keberadaan Tuhannya. Tapi ia mau mengingat bahwa Allah selalu menolong. Ia berkata dalam diri, mengingatkan jiwa yang gelisah untuk mengingat Allah yang selalu menolong dalam kehidupan. Kegelisahan tidak menjadi sebuah kekekalan, karena hanya Allah saja yang kekal. Ratapan pemazmur tidak lagi bernada sumbang, tapi menjadi sebuah penguatan dalam diri yang mau menyadari kebesaran Allah dalam hidup. Mau melihat Allah lebih besar dari segala penderitaan. Pemazmur mengajarkan kita bahwa kita harus sadar betul, sebesar apa pun masalah kita, Allah lebih besar daripada kita. Kerinduan ini baiknya selalu kita ungkapkan dalam keseharian, perpulungen si nikelengi Tuhan. Oleh karenanya, ketedehen ate man Dibata jangan pernah dipalsukan, jangan pernah disembunyikan, tapi katakanlah kepada Dia yang selalu mendengar. Masa COVID-19 ini membuat kita tidak bisa beribadah dan bersekutu bersama jemaat di gereja. Tetapi bukan berarti kita tidak bisa berjumpa dengan Allah. Pemazmur mengajarkan kita dua hal. Keterbatasan kita saat ini justru menyadarkan kita akan kerinduan, akan pentingnya, akan utamanya bersekutu. Oleh karena itu, tetaplah kita berharap dalam rindu. Agar kelak setelah masa krisis ini berlalu, kita menjadi pribadi yang mengutamakan Allah. Agar kelak kita masih bisa berjumpa untuk menyatakan kasih Allah dalam laku hidup yang lebih bersahabat. Pemazmur mengajarkan kita untuk mengerti bahwa Allah dalam kebesaran-Nya tidak tinggal diam. Ia bertindak dalam misteri yang terus membuat kita haus akan apa yang hendak Ia lakukan. Membuat kita terus berharap bahwa masa-masa krisis ini akan lekas berlalu. Ingatan pemazmur, memori kita akan persekutuan itu membuat kita semakin sadar pertolongan Allah selalu hadir di tengah kehidupan kita. Pertolongan Allah selalu hadir menguatkan kita. Sehingga apa? Kita diajak untuk juga melihat bahwa Allah hadir melalui mereka yang berjuang di luar sana, meminimalisir penyebaran, dan tantangannya adalah, maukah kita juga terlibat dalam perjuangan itu untuk tetap di rumah, merindu dan berharap. Kiranya Tuhan selalu hadir dalam kehidupan kita. Kiranya Dia yang selalu kita rindukan itu, kita rasakan dalam rumah, dalam keluarga, dan dalam setiap ratapan kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, si sembah kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Bujur Tuhan, ieteh kami, tedeh ate kami jumpa ras kerina perpulungen Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu. Tapi ieteh kami maka untuk tinggal di rumah, tading i rumah kami menjadi solusi terbaik i bas masa-masa enda. E maka pegegehi kami, Bapa, gelah tetap kami ngasup erpengarapen, ertedeh ate man baNdu, janah erusaha menghadirken Kam i tengah-tengah kerina perjumpan kami i bas jabu kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita tedis. Mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, i bas kita nggejapken lias ras perkuah ateNa si njayam kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahen e me, Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Tupung si pepulung persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 264 ayat 1. Mari sipesikap ukur ras pusuhta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si sembah kami aranandu Yesus Kristus, bujur Tuhan. Tetap igejap kami kehadirenndu i tengah-tengah masa-masa si sukar enda. Ieteh kami maka masa-masa bertahan enda menjadi solusi terbaik si harus ilakuken kami. E maka kami tetap tek man bandu Bapa, Kam hadir, Kam menguatkan kami, guna kami tetap ngasup ndalani kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man bandu pe Bapa, i bas kerina berkat si tetap iberekenndu i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka ngasup ipepulung kami persembahen kami, alu tetap ngataken bujur man bandu. Kami pe ertoto Bapa nandangi kerina perpulungen ini Tuhan, terkhusus kerina GBKP dan gereja kami GBKP Depok Lenteng Agung. I bas kerina usaha kami menghadirkan peribadahan, menghadirkan firman Tuhan i tengah-tengah kegeluhen perpulungen ni Tuhan. Pegegehi kami tetap Bapa, i bas kerina usaha kami, gelah e pe jadi persembahen si merimna si ipersembahken kami man bandu. Kami pe ertoto nandangi kerina serayan Tuhan yang tetap mendoakan kerina perpulungenndu, kerina anak-anakndu yang tetap harus berjuang dan tidak bisa bekerja dari rumah. Kam tetap si ngkawali ia kerina Bapa, gelah arah penjagaan, gelah arah pendampingan si iberekenndu, tetap ia ngasup, ijauhkan dari segala cobaan. Kami pe ertoto nandangi kerina jemaatndu yang harus menjadi garda terdepan, yang harus membantu pemerintah dalam menekan penyebaran virus corona. Berekenlah ia kerina semangat juang, berekenlah ia kerina kepentaren si rehna i bas Kam nari, gelah arah berkat, gelah arah gegeh kengasupen si berekenndu, tetap ngasup ia dalanken tugasna, tetap ngasup ia menjadi alat-alatndu menyatakan kebaikenndu i tengah-tengah doni enda. Enda pertoton kami, Bapa. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, ateku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sebab ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, iingetNa me maka abu kap kita. Ateku tetap erkemalangen man bandu, Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa. KiniulinNa tetap seh rasa lalap. Amin. Enggo sibelasken perpadanen man Dibata, guna peteguhisa mari dage ras kita rende arah Kidung Jemaat 350 ayat 1 ras 2. Mari kita ertoto bagi niajari Jesus Kristus nandangi murid-muridNa, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata, rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si bahan kita sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur pe isehken kami man baNdu Tuhan, i ja enggo ibegiken kami kataNdu i bas pendeta kami nari, si harus kami, Tuhan, tetap erpengarapen man baNdu, erkiteken Tuhan i bas paksa gundari enda, i bas pandemi COVID-19. Tuhan, tambahken Kam imun tubuh kami, gegeh kami arah kataNdu. Tuhan, pasu-pasuNdu pe pendeta kami, Tuhan, i bas pelayanenna, kesehatenna, pendidikenna, Tuhan, gelah ia pe tetap ermeriah ukur. Ras bage pe, Tuhan, diaken kami sebagai liturgos, enda pe, Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu kesehatenna, pelayanenna, pendahinna, Tuhan, gelahna ia pe tetap ermeriah ukur katawari paksa pe. Tuhan, bage pe kami kerina jemaatNdu, si enggo megiken kataNdu, Tuhan, bahanlah kataNdu si begiken kami jadi gegeh kegeluhen kami, gelahna kami pe tambah-tambah kiniteken kami erkite-kiteken i bas paksa enda pe, Tuhan, melala perbeben-perbeben si hadapi kami, tapi tek kami, Tuhan, arah kataNdu si begiken kami, kami tetap erkemalangen man baNdu saja. Tuhan, bagenda me toto kami enda isehken kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.